Kui teie ees on tuubel, see on Õhtulehe iganädalane filmisaade ja kui te arvate, et miks ma teen seda häält, siis täna räägime õudusfilmist ja see on Spooky. Me oleme inimkonnani jõudnud järjekordselt sellesse punkti, kus kinodesse on vaja lasta uus valepööre film. Järjekorras juba seitsmes linateos paneb sarjale uue alguse. You know what we wouldn't have found if we would have stayed on the trail? Samas ei muutu aga mitte miski. Järjekordselt on grupp noori, kes eksivad ära väikesesse Ameerika linnakesse, mida peategelased nimetavad hellitavalt nagu ikka Bumfuck Virginia. See tähendab, et puututakse kokku kohalikega, kes on maakad, matsid, rassistid ja muidu tölmokad. Selleks on hoopis aga metsas sügavuses peituv müstiline kogukond, kes on otsustanud hüljata tehnoloogilise arengu ning keskenduda vanadele headele kommentele, nagu näiteks inimeste kolju sisse tagumine suure puukaikaga. Esimene pool filmist on üpriski intrigeeriv. Seal leidub kõike halba näitlemist ja fantastiliselt veidraid kaameranurk ja ülesehitus. No muidugi, jaburat lugu. Te võite selle peale kihla vedada. Siis aga laguneb kõik just kui koost. Ülejäänud 50% filmist on ropp igav. Ning seda ei päästa isegi näitlejate amatöörlikud oskused. Aga see esimene pool on piisavalt meeltlahutav, et seda vaatama minna kinno, kus saab natukene popkorni mugida, nii palju kui mask seda võimaldab, ning kaaslasega natukene vaikselt juttu ajada ja selle ekraani peal toimuva jaburuse üle naerda. Teise poole võite julgelt skippida ning saalist välja jalutada. Rotten Tomatoes skoor üllatavalt kõrget 62%, IMDb skoor 5,4 punkti, mis tähendab, et vaatamine omal vastutusel. Õhtulehe skoor filmile aga 4/10. Lisaks veel kinodes sellised filmid nagu animatsioon Võlukaar, Põnevik täpsuskütt, defineerimata sanriga Meie sõber ning Päästke kolja. Ma eeldan, et see on komöödia. Ning see oli tuubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!